That is the Sanda on item I don't okay. To think item around Harka. One shoot on like an Tambay video of Pelianai. Baksa to Instagram robot temen bangsuka Nukhang. Tapi no ampun ni kipil mengrina nai live apa ya? Tahun ini baju to no reply kayaknya ni sombong biak kok. Ampun ni pakai nai kayak narok kebang mah borok do sanya mangkana. Paisho assignment coli jong hanya kayak ang video kayak me yang jong mani. Ampun ni pakai no Mia sanjawa video start editing kalanya sebagai start kalanya naik jong ni. Asumsa lumui naik kayak video edit kayak malia hanya video file ya. Lalu jong kena mau kalau robon jong kayak ko kotak kayak good morning jatuh good morning fung kaham kemasak tomai kena nih kaklayo tahu nih hinba Instagram mo asa kayak SMS pakai reply kayak me ang kayak juga naik ya angka ang wan suka Instagram dah live kayak nih angka borok bang mo to Instagram mo kereng maya apa cakra rok bang mo tunggu jatuh good morning abon bagai ang live kayak juga nih pakai ani mokolok saya juga emne mokolok masak dini laptop rok nai mani mobile nai mani apa kata Mia sanja oh hangkai ngai Mia sanja timing lomoi Mia horo kam ko tui malia kam thajingo so 9 kan 9 pas mani Amit jamatia neng haike ang bolumui tonggo tabuk lungan jora se lumui tonggo ni Mia no brother no kana mani wasi bunyan ko ho ya angkai belene hombai norok no all live section no ang lam sogo ani khabai khubai ke Josna Debarma good morning haike video before final semalia video to khajak do pas hoji ni video khajak tong ani ro angkai ang pura daglak kat khainai ke je main part no ang danani ang try khainai khana soni tomong no tini rogani sakham kai ang mobile snai meng toka nukti thalai phayo nukti choramoi pray for our brother vlogs koloi vlogs thank you bro thank you elaina hambai background music te sakom khajitara oh kana yang toka okay music ring gai rose yang music ring nyaman ta hi mai che ko bai thang mai che ko na good morning love you to nini bagai ang mothai ni thani sorinai dakti hamtundara tabai gamer thank you gamer bro suriwana nini bagai dakti na hamti narak ni hamjak na bai datina hamnai ni kha khalayo ini bising hamnai ni kha khalayo haike video to December ni sekarang asik upload kaimang laka je agini kutung pro perform kaimang hai December ni sekarang ang perform kaimang laka December an exam tongo abon bagai preparation na jangi jongo kun motai emera kono pas kaya nangula na ngai emera pas kaya aku bai ampore ngai seprak cina ca clear ke YouTube jaba mung sasuk samuno kono bukhabaya ko bai khalalanya nang aboni bagai bukhabaya ko bai khalaina ni bani kai jora mani ni bagai ang han kesire be jora kono das ang tam nai tabo phungni sing dibor jora tam ngai khai tong nai ba nga han dongjau yang wan suk jago bai su depression mo ngam hai khlaima se ang ani bot talent tong talent ang phongani bagai normi buskang ko phaika ngai tini jora asuk jora norni hamjak ma te support manai besek se aku kah amo to sai kolpaya teo sam khaimang khai teo norok oya ni bising ne 50k rok se kari kamo angkai ang ruk ke samung khaimani bagi ni ke kozai thanga kokrei aboni bagi ani kono nahar mong krei ang norok ni hamjok mani chongoluk ni
Cuma mumani tongo amusuk jorano ani bagai belai achievement kotor ne angkakle Debgan Diprasa tamani lom saimali amo mia sanjawo pai nogo pai asugi tomoni no ke atumsa seruk sarak umai ke deharok lunan cengka ke edit khanya nai tomoni mia edit khaya koi tini video upload khaine ni ang plan khai tomoni ta video edit khaimali brother ba haike mobile nai ma tongo angle kaham khesi naimaya tongo iko mukti charam tongo good morning Sumanta Kumpili bufro library tong size maya iko thajingono phaidrop Kumpili Pungkaham Das Satyajit Pungkaham Devgan you happening science dara thank you mela nai phaidi amarpur mela nai phaiman yang ngi jongkho Alicia good morning jotono Pungkaham Daktino hamdi dara nungguino prank khanya nanya da aw khanya nanggo khasrang tirpura angbo nang hai nang kolom tabo kubanga borong nolomu tongo tabo masing sasalang sekma jarani bag jotono Pungkaham do joto Pungkaham nei rongnai rongno dati hadi sumonto aw maiche ko ang akol maiche winyo thaching su bas dorok ang main pasaka horo thuimalia kaham kai gelei kom jung jung job se sango gelei akoi dum ini prank nai ke muni ya phanose mamunui tongo tebo kaham phari nani bagai ang sai tongnai bokhorok rok tei busuk jor tei choli aboni slai double choli ridi norok ni hamjak mung tongkai tebo kaham phainai jate prank khaibono buni kun khoting ya oi entertainment ni bagai daranono belai kheno nai chok jago kisa muni phunuk dadi danger waiti belai hambai danger waiti ang baksa comment muk jangai tongka tongari tamni bagai jani amo potentially even the messages are held for review baksa tam bagai jani review ani o channel review go option on khaijabla angka baksa ni comment no gya hami sitara comment ni bagai ja semia yang hel review toni rijang ni bagai review thangka ga comment pori me angka na kadi nang belai hani ni ma no belai hit emzago angle belai ni hambai mokol bar huima tongka nakati mukti phayo daktino kaham ungdi darani ni video no geke tong thagyangbo angbo norok no video phunugui manjang ke tong thagyangbo views phaitung ang video ma dekheno tong thagyangbo chini bormora phaidi dol bormora da ko prodipai phayana dara nangle test tarigo program Painada kumulunggo angbo asakle sia haifano thangnai hentongo tam bo hai program munai kisa sahokai sanai harisna bo hai program kisa sahor gadanu Instagram paine kya an Instagram ID dia Barma Amrit norok baksa follow khai kona gai phaidi follow khai bedi morning dara nang bu puru finance yang amor puro hayo Januari theka ni seda Januari chiming guri nai taman dei joto jaga na cover khaine ni ang try khaine sumonto debarma mai se ko sumonto ani exam choli tungo mobile si mata ya khogoi si nai tungo prasanna porisi dingka live muthagi dara ani channel no kise subscribe khaire gadi okay omota mo basa siang saimalia 2003 ni abet riang bo hoito ban mizuram borok danga saimalia kaka nang bufurni simia seglumui tongkasa mia sandan jimi lisapoti nini bagai surinai jara belaina hambai pampo belaina hambai 1000 barfano nakar mano angke danger waiti thank you dar nang tama sek meniman ang hain dongporo hangkai bisibakang mas menthe jepro camera ononggo amprokan smile
obungui phayo abono waisa puru khoroksa waisa doctor naijing thamani tangka doctor so nongtang samung khlai engka ajagan tongnai saka bo YouTube samung khlaio mai samung khlai phiaba YouTube khe bini muni ma juda oro phainga niru bungjong phayo chao ang tongma tinyo jefro ani busong camera phayo aprung ke biang jini muni mo phayo ang themia abon norok se khelai ro तुम्हारी वीडियो का फ्रैक्शनल बना दो पूर्ण बना दे क्या क्या जाता है बना दे आप बनाना चाहते हो कौन सा भी टॉपिक का वीडियो बना सकते हो रोज करना है तो कर सकते हो क्या उखाड़ लेगा सब मेरा और अगर बैड कमेंट करना है तो करो कुछ भी गालियां देना है तो दो ये मेरे पास का बात नहीं है आं sak sak mungsa khlaimai abon norong ni musung tui ano galiar na musung khai ridi haida kai hamia sana musung khai sadi hamia ni bagai sitini ang osuk jaro anorok hamia samani bagai se kawang borok hamia so aborok hamia samani bagai se tini ang oro ang sirni mano ajagao tam hamia tong ani thani amon ang sirni ma gai rus khane ke khadi tam khlane musung khadi joton bagai free dakti hamnai jara nang lomani ang nini video naising tongo kaham video khai tubu di tara nini prank naikai balai ani bekas serang tango thank you tabai sorry nai Jainika hello khwai ang agartala ni nogo thang tongo ang tabuk basasi okay Satyajit kaham korang kai sogedi nogo Murasing YouTube channel ko puro khuluk sa ang YouTube channel khuluk mani hingkai 2019 no khulugo Oprank Master 2019 ni January dang kamo February o khulugo aboni paikhe ang kisa tek nakha ang corona ni somoyo video rok khlaimalia afro wahaino kisa problem mani bagui nekhe health ni issue rok mani bagui nekhe upload kusakha ngke 2 বছর 3 বছর video khlaimalia amra hain 2023 o April o ang phayo o habarao haina hai nga April o phaima baino mas kaisa si nanglia white si baino busuk jani khaideka 10k da 15k ngkai aboni pai to thangin tokha ngkai kesar mazaro pori rok tongma ba video rok stop ma khaja jao ngkai video je pro continue khayango ngkai apro viewers rogo phaini kom ongai thango ang ani saima mote norong sao am bagai tomung norok YouTube video rok khlai tongkai regular dana try khaidi regular engagement khai tong din norok viewers rok bai ngke norok ni bagai tebo chao nong bagai tebo hamta ngkai ang to ani na harmung to asa kuno popular na bagai ya ang ani musung mano ang tumani phayo jefurpana kathung jefurpana popular ungthung jefurpana famous ungthung kaisa video bu puro viral ngai chang semia ngkai abono ani na harmung ani musunga pro ang video upload khlainai ani viewers rok ni bagai ani subscribers rok ni bagai ani tamni hamba kwbangma jarao kwbangma problem sokainai haipano norok niya je hamjak panole pogai mania waisa usu kwbangma problem tui phano kalaina nai jokana haipano asuk subscriber no nugui hai bukha khep ngwa bukha khep moi tini mobile lai mania mokol saijung mokol hai titi phano live phai sawana ne ang phai dara kake no se phunuk dinin kalki samung tangni jongo haike jotono no hambai live korungnai rok no phung kaham yafaro te ingke dibor nai tongnai rok tongo heda baksa mong ke dibor kaham saring nai ke sarik kaham dara haike mang no tong di kaham korungkhe muni mang munu nini amono phunuk di tono depressed ani ma samung tangni tongo mungsa khlayam nai ang basa dorok se thaijung mo baso mia sandan jimi lumani ro thusimale yak rok sabai bani yathai rok siruk sarak mbai nai khungkai phungmasi chirisi muktirmano ampore noite basi ka basa mani dara kolmi bithi rok sadi aw chaona pampa
Nini mung ang belai marang ka pam padang ka pompo. Ni kuni nanti yang o samung klai jong. Angnya orang siti orang balting tu boy. Kolong mani ang malia yang kau basi malia. Angkai kepana musung tung pila angkai balting tu peketa. Bui mai sai jong ni. Mai jong berus ini nanti samung klai jong ngo. Maya nangka rang 2000 rohor gadi humayu wang bor rang mana saya tipra saya helping nindara gori blogger no kisah tia kok sari dini mana kai gatung do inki kok sari wana tabuk thampui rogo marang mani sini anggo asakai thampui waro a thampui rong war ma bagaja asum salung ka size mali aro asu chongmani no damai seruk sarak phaibai ni ke tamjen ingni thangka sorry wai chiboi no kalani kuli ma lungka mia horom kai phungka hambro noktona jidi ka hamkai dakti hamai pasadi aw susma doktor bai ba kerengong ma tungwan wasi ke buah wasi ke hai salap kriyawo lum phano mai che rokta tomdi do aw muno chano arkit bo sorry hamyano ko haja i ang wasi puro bono hai ni ang bono call khai kya ngai tamjin call habian kamu tamjin ingise abui maliang apro tabuk thampoi warja khai lum dara ni amuno amon kisa kok sabai gele puja mano pungkaham duko mo khang no gele pungkaham yang tisa bai iya ron chimi pungkaham bahai ke tong bal cha dara kaki nam pun di ko ni kaki samu khala chongo no ro kui ko no antani jabar ma belanya hambai baija dara khala chong lagi tadi kok brok subject maya dara roman script nanggo hai sak maya kok brok subject maya kok brok subject ঠিক no pori di hebe no bangla bai tam khai sine sa sini ko bala se seja porigra di am bai no kaham kai tawanandi mannai sang salse sini sanmung rok pungkaham dotanana pungkaham tandrika pungkaham choinika tonanti project pungkaham tingki hindi sadga di tes thaka ami hindi sala hindi sagade maya mama tam mojani tabole mogol saka belai na khabarum chinai hambai jotono no belai ke 1001 like khlairi mani bagai opung ko sang ni jora rogo phano baksa ba school college university rogo thangma kena haibono thangpano o video upload le ngi thangno bla nanya ke ang sapai mani se baksa ba office rogo thangbai kena sini okra chakra rogo abo nai tongkai belai na hambai bolok klik khani rok phano dara lumoi khairok ma singja tongkha konungya nindara kraksi kerem phano lum phano angke jompu ni sidara arkit ni bini dol biren orchid tam bobo hayim kisa nang comment khlai mangka comment khlai di ang wai kereng maeng toka aike ang jompui kisa bere phene ni hindongo sagrok hangwatung bere phairu dara nile exam sitongo amit jamatia exam rodi kahamkai hello motilal hello pungkaham thakia raju mairok se ko raju abedian nono belai na hambai nanga sa comment claim bagai dati no hamnai dara nang lumani anggo suriwan belai na hambai narok no angke raisa bari ni sidara bronsta bosanta tirupra oke kaka hamya faro raisa bari ni joto lukrok no brush khai ngai mai sagai biti cari dara ang brush khai kya brush to khayangnya mai chao no dara blog di tinini blog rimang lakap mana sriti mokolok sajak
dunukjak sorry kisa chayangjak mia sanjani simi sumon tamo sawo sriti aboni bagai nakadi blog phainai tawana blog phainai daily no phainai je pura hamo pura daily no phainai naithoktung naithokyatung normally blog phono khainai tamni hinba ani bo kaisa memory sungui thango naijakthung naijagyathung ang agini video rok nai jao busungma mani saiman Dumurni Coconut Island ni ao Basanta Saimangkang to teddy bear ni video bengkama teddy bear ni video mia naima mani suka da satajit teddy bear ni video tabo kesama jara phake tebo dufung nai da kesama jara was khajeng nai amo bai haipun kolom samoi duita video khlai nai kya mayu pura sorry tam nai lengi thana lai lengi hama mayang wa mo thoka hangkai tebo kolomani bagai busar hanyo tamo yude yo teda sa kun saimia abon bagai teddy bear ni video hangkai phai jongo kesama samoi phai kya hangkai daily abo mang sedasine proke amoi prank khai jago rasao hamnai bro tawana di nini lagi kaitor hamari koplong khai dong sosma amen dara lomjak baisi sun san bai sungbai kereng tong mani bagai belai hambai rubaya belai na hambai 1K gaming nono belai na hambai hai muskan ang bai chokona do dako joto mai tanai rok teitik nai rok thangai maka ang bo thangnani naikha mana angni ni video no naikhe belai ke khapang sarango phayung manai tamana ni kaito nini lagyo tongo kaito no belai ke hamjago praise the lord hospital tolani mat nogo oke mai chanai ake paithak ni saklai mangma bono tongnai norok ni asuk support tongmani bai komor thonglak boi kwbangma text sao kwbangma emotionally norok no paina nayo phiabang emotionally ang painai borokya ani mokol mukti khiklai norok no ang painai borokya kwbangma borok bising kwbangma no YouTube haborok phaimani bisingo ano khiklaina bagai boi try khaikya khlaidi ang nargui mania norok khlaimani no amno sanai kwbangma haters ya phono se haters ni thangka amo hai situation wa phainai no mok chikun sasiku ang teu kotor ma manjana mo sung tamhin bai jese kotor problem phayo asuk nang success nang ba asung success na yaboni bagi problem phage ta kiridi ta muno ta musudi ni hima mote himni abono ang miao khoroksa aboni interview ni mane chini hani singni yo hani singni bo haino depression rok ngai akoi scientific tamjin symptoms rok tamjin rukman jagai 2 year da 5 year 5-6 year bo sorry hena klaimani yanglo ta phain hai comeback klaimani pore success mana diki thangai tongo gaya abono jesuk kotor chini problem phaibo tus tongthokdi khasrangoi tongo angle problem phaibo asak ani kono wana phano srapsa wana haibana tongthokmo bo ke phaithanga bo saijimai ang insta text khainai dara okay basanta text khai dar nang khoi phaina da rohit ang khoyo 17 no ani chrai ni khoroksa exam paine angke 20 rok ang sopai mano that means ang pujani jorao khoyo phai mano macha biti chadi bayal okay bayal ani dolok baksa tamnai bong borok ta hanya songbong sabajen text rok khajengni ke ubo ani je phai rok ni sajok tongpho abono ang norokna sanamo sungo jef ni bagile norok kebono bisesta sakudi ni dara saya haida ang sabajeni malaino sabajeni obona ani kuno saimania kone bagai ani logi songo sabo ang saimania phiaba ang ya priseo ang ya priseo no sabai malaino nung ya priseo nung tingno hamjago khoroksa berinyo
Orok rasa krapun tokana tongra di kakak dara mama song angani sak salai te ani kusurok no borok bai ang kisa ani bukhani kok sana musungo tamni hinba o relationship ni bagai sini borok gobang mano hamiau klai tango gobang ma borok depression klai ni ke sak somani rok bo sungnugo aboni bagai gobang ma borok ke omuti bo torture khaile relationship tiro okay abono nindara saya sagle nindara ni sabo bobo omon rok kundino bisasta klaidi ang jora mangkang be no ঠিক ঠাক mbai kengke be nang plogri nani bagai ang ready do amono ang saramo songo ani ঠিক ঠাক nganai ang perang jotono khlogai sanai ang kai tinini bagai asungno ani live section nang orono muthak sinai tata bye bye thank you belai na hambai